wa mọ, ne ọ gha ya agbọn. Osa ne erha lahọ, kẹkẹ na miẹn otọ mwẹ. A i miẹn emwi ne u gha ru, odaro agbọn ne ọ gha ya agbọn. Osa ne erha lahọ, kẹkẹ na miẹn otọ mwẹ. Baba o, baba, kẹkẹ na miẹn otọ mwẹ. Wẹ mẹ tutie, baba, kẹkẹ na miẹn otọ mwẹ. Agbọn ne ọ ye emwi ne ọ fa khian ne khui, ọ ye ne ọ khui ya khian ne ọ fa. Enikaro, ọ gie mwẹ bu uwa dee. Ọ wẹ ne I do tama uwa vbe uvbi, ẹ mẹ te irẹn ọmwa ọdọ vbe ẹvbo na. Ọ gha rhie obọ ye ẹmwẹ ne iran khare rre. Olighi ne ọ si vbe ẹvbo na, ẹre na ta. Wa wẹ ne uwa rherhe tama ẹn. Oe, ẹghẹ khian na. Iran ma gbe ẹre owa ma mwẹ. Emwi ne iran gie, ẹ i rhie na. Ọrọbọsa o, ọrọbẹyo, ọrọbu na mu rre yo. Ọrọbọsa o, ọrọbẹyo, ọrọbu na mu rre yo. Evba gue ita, Osa vbe khian ya ma. Ẹghẹ ne I gha sẹ nẹ o, ọbo rhọkpa i sẹtin da yi. Ẹghẹ ne I gha sẹ nẹ o, ẹrhọkpa i sẹtin da yi. Ghẹ sẹtin gbe emwi ne Osa ba ẹre ko. Ọrọbọsa, ọrọbẹyo, ọrọbu na mu rre yo. Ọrọbọsa, ọrọbẹyo, ọrọbu na mu rre yo. Obọ eni nọ sẹ. Sa o. Emwa ne ọ so na ẹn, ako mẹ ma ya rre nọ te otọ ni rọ. Vbene uwa rhie rre, ọ vbe ru viẹ, ọ ma vbe khin. Ivbi, iwan na ke, iwan na ke te, ẹ otọ ni rọ. Ẹghẹ ne I ye mwẹ, I ye ne ugie, I ye ne ọguọmwa, I ye ne ukoko ọmọ. Ẹghẹ ne I ye mwẹ na rre agbọn. Iwan wẹ ọmwa ne ima vbe iye mwẹ so da egbe. Ẹre nọ. Sẹ evba wẹ mwẹ ọmwa ne I gha mwẹ da iye mwẹ. Ugbẹn vbe I miẹn nian wẹ iye mwẹ ghi rrọọ. A wẹ mwẹ ọmwa ne I mwẹ ne iye mwẹ, ẹ i mwẹ da wẹ. Uvbi, ne u la vbe ugbo. Ọ rhie aba na rhie akhọ, ghẹ fi iyeke gbe. Dẹgbe suẹ nẹ. I dọlegbe suẹ nẹ. Wẹ wẹ egbe muẹn kherriọ. Ọrọbọsa o, ọrọbẹyo, ọrọbu na mu rre yo. Ọrọbọsa o, ọrọbẹyo, ọrọbu na mu rre yo. Evba gue ita, Osa. Ọ gha tọ kpẹ ogie mwa. Ee, koyọ. Ugie na tie mwẹ. Ẹmwata nọ. Gie na tie ruẹ. Emwi ọvbehe nọ ra? Ẹmwẹ ne ọ rẹn do ta vbe ẹguae ghẹ ye nọ. Wa ghẹ ya tama ọvbokhan na yeye. Wa khian ya tama rẹn hẹ, wẹ ye ghẹ ohẹn khare wẹ enian ra enian, ghẹ ghi ra gba aro ẹmwẹ ọghe iran. Egbe wọ vbe ogie mwa, a mu oro ne ọ khuawa nọ mẹ. Sokpan ọ rhirhi a ye, wẹ ne erha ọ sikẹ ẹre sẹ, wọ khian mẹ te mu amuso ma ẹre. Wẹ nọ. Ẹmwata re. Ẹmwata nọ. Sokpan, a gha la obọ na ghẹ, vbe ọ rhie ye? Emwi ima ne rre emọ. Odukhunmwu ọnrẹn ọ la rre ne iran. Sokpan wa ni ye iran vbo, ototọ wa la imu iran. Ma họn. Wẹ ko gu ẹre guan. Ehọ gie mwa. Sokpan ọkpa ghe ne a ghi ke miẹn gha mu amuso ma ẹre. I gha gha rhie orhiọn mwẹ ye orhiọn vbe kẹghẹ kẹghẹ. Ne a ghi ke miẹn ghẹ a mu ẹso ma ẹre, ne ọ miẹn na mwẹ lekhuẹ da ima. Orhiọn ni miẹn na furre, ẹdẹ ne a gha mu ẹso ma ẹre. Ọ ma. U gha rhie orhu mwẹ nẹ, ne ekhọe ne a miẹn ghe ọ miẹn rẹn, u gha i gha gu ẹre guan. Sokpan, gha mu ẹvbo niọn, wẹ ru wẹ ne I ye ẹre, ọ gha sẹtin a mu ẹmwẹ eso. Ọ ghi ma ne erha ọmọ, izọkan ẹ i ma ye ghe iran, iran rherhe ye ẹmwẹ ima ru. Sokpan wẹ ne I ye ẹre, ọmọ odẹ ne uwa la ẹre, ukhuẹrhẹ, la odẹ ikhuẹrhẹ ruẹ ghẹ ẹre, a deghẹ ne ọ wa na ghi do kuo yọ nọ. Ehe vbe gha vbe ogie mwa. Ma họn. Lahọ. Lahọ. Lahọ mẹ. Lahọ mẹ. Lahọ mẹ. Ẹ ya rhie ukọrọ yọ mwẹ rhughe ọvbokhan na. Mẹ vbe ọmọ ẹguan wẹ, a ru ẹmwẹ. Ọhẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ bọ khian. U tie vbene I tie ruẹ re. Keghi rrọọ wẹ, ee, ighẹ ya yo, ighẹ rre. Imẹ vbe a gha re. Wẹ ghẹghẹ, ovbi mẹ, ye khian sẹtin rẹn ọmọ ọdọ. Ughẹ ovbi mẹ mwẹ. Ẹo, vbene ọmọ ni ma na rẹn ọmọ ọdọ, vbe ọ ghi ya biẹ ọmọ hẹ? A ghi di ukpẹko mwẹ na yi. A ma biẹ bu ima. Ẹ ma, wa biẹ bu. Osanobua, oya na. Ogie mwa tọ kpẹre. Iran ma gbe ẹre owa ma mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, uhunmwu ne a gie ukọ ẹre, ẹ i gbe ukọ. Uhunmwu ne a gie mwẹ ogie mwa, ẹ i ye. Imẹ mwẹ ye. Ẹ na kha na. Ẹ na kha na. Ọ vbe rrọọ ra. Ọ vbe rrọọ. Hey. Oko, oko, oko. Vbene a na sunu ẹghẹ mwẹ ni ka o. Erha ima hẹ wa rrọọ. Ogie mwa, a ya mu egbe ye otọ, ẹdẹkẹn ne ọ dee na, a suẹn. Ee. Ogie mwa. ne ọ mose, obọ ne ọ mose, akọn ne ọ da mẹ vbe sia. I mu mwẹ, vbe a ru gu mwẹ guan. Ne u ke wa do miẹn erha mwẹ ọmwa rre, wa rre vbe nọ, wa rre vbe akhuẹ, a miẹn wẹ ya ru. Ọghọ ni vbọ? Oyi kẹkẹ ne a mu ukpẹkẹ wan, ọ wẹ do uwa ma rẹn vbene emwi ya ye. Erriọ kha emwi iran ghi mu ukpẹkẹ nẹ. Rhunmwuda, ya, uwa bun mwẹ na, te I rhurhu uwa egbe ra? Ah! Vbene ni ye uhunmwu zẹdi, ewẹn lọilọi. Ma wa ya ru vbe wọn. Ain, uwu iran wa mu ẹn. Bun egbe, bun egbe, pu, pu, pu. Vbene I ta deba. Ọbo ra aro mwẹ na khama uwẹ wẹẹ, mẹ ma mu egbe ne iran do ya rrie uwẹ zẹ vbe amwẹ. Uwẹ ne ọbo ni nọ kia. Emwi igho. Gosunu, uvbi atọkpẹ, emwi rhọkpa. Wa jaji ghe emwi rhọkpa. Emwi iran wa ma. Ghẹ iran na, wẹ gbe vian de, wa de vian de. Ẹ vian de, a do a yọ ẹre ma. Uvbi, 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 ẹghẹ sẹ ni. Uvbi atọkpẹ, uvbi la wo ghẹ gui. Vbene ọ i ye na na, ẹdẹ mu nẹ, ẹghẹ khian nẹ. Levba sẹ evba, ẹguae gha khẹ wẹ nẹ, I ma ho ne enogie ya ro ye odẹ. U la wo, ne u zẹ ẹvbo u la wo. Ghẹ gui la wo. Ọna ni tama wẹ ban. U zẹ ẹvbo u. Ọna ni tama wẹ ban. Wa dẹ do, e vian la emwa, e vian la emwa. Wa vbe mu kpa mu wẹ ghẹ, ẹmwata vbe nọ, erha mwẹ gha khẹ mwẹ ne ẹse mwẹ vbe mu. Yọn khama ẹghẹ wa yo wa. Vbene ọ yi, iran ye na kpẹdin ne ọ giẹn. Uvbi atọkpẹ. Gia rrie owa, gia. Ugbọ khama ẹghẹ ne a yo owa. Uwẹ vbene a gha sẹ giẹ. Ain, uwẹ wa mu mwẹ. U rherhe rre, erha mwẹ wẹ ne ọ ka rrie, gua ne irẹn khian fian ye eva mu nọ. Ya rre, ya rre. Ẹdo, e via rhunmwuda na dee ma. Na be gbe odẹ, ọkhọ u de dun. Wa lẹ emwi. Mẹ ọ tie ruẹ rhunmwuda wẹ I mwẹ iyo kpataki ne I ho ni guẹ zẹ. Ọ ma khẹke ne a miẹn wẹ, wẹ ya họn ẹmwẹ na vbe ra unu ọmwa vbe. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ rhunmwuda wẹ unu rhie ekhue, ẹ i ekhue na sa. Ma uwẹ, ọ gba vbe owa na. Wẹ a ya họn ẹmwẹ na vbe ẹ i emwi ne ọ gba. Iyẹn ne ọ ma nọ o. U mwẹ guan. Ovbi ighẹ ovbi enogie, ovbi. Ovbi enogie. Vbe ẹre ima ke mwamwa. Sokpan, mẹ mu egbe nẹ nian. Igho ne imẹ koko kẹghẹ ne iran dee, eban gba. Ẹmwata. Ẹ na. Ii, gogo mẹ o, gogo mẹ. Igho ne I rhie ẹre zẹ vbe amwẹ. Rhunmwuda mẹ ghi vbe ọmọmọ. I kpe sẹ nuẹn yẹn gbo. Erriọ nọ. Echukwudi ọvbokhan vbe otọ ẹgbo. Osa. Gogo mẹ. Ii, ẹmwata. A rhe miẹn yan wẹ mẹ do rhie ovbi enogie. Imẹ khin gha zẹ owẹ. Kati, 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 kati. Ma vbe da la ẹguae ne ọ hẹn ma. Ne I ka wẹ si vbe gbe ima. Ne ima vbe ghi ma gbe ima ghi mwẹ erha mwẹ ye. Khin na kue ima o. Sokpan wẹ si. Sokpan ọkpa nọ. Enogie rẹn nẹ. Ehe na. Ọ kue yọ. Iya. Enogie rẹn. Olori rẹn. Ne ọ ma rẹn rrọọ, a ghi khẹ mẹ, ne imẹ do mu igho yọ. Mẹ vbe da vbe ne ogie. Mẹ da la guẹ. Iran igho ghi ye mwẹ, wa gun mwẹ ghọghọ. Iran wa gun mwẹ ghọghọ. Ne I ka wẹ si vbe gbe ima. Ma ghi mwẹ erha mwẹ ye. Ọ do gbe ima ru. Ọ kẹ nian. Erriọ ghi nọ. Gabu, gabu. Papa, sẹ vbọ sunu yi? Iyore. Vbene de wa mose na, wẹ vbiẹ? Irẹn wẹ dẹ mu ne la wo. Vbene ọ ye mwẹ nọ, I ma sẹtin ye. Ya wa miẹn, ọ ye na miẹn wẹ, I wa miẹn na miẹn ọse ruẹ ghẹ Ezoduwa. Na wẹ, kẹdẹ ya gbe ne I bu a dee ne u gu mwẹ rinmwian la wo. Mẹ ma tama uwẹ wẹ, a gha mu Ẹdo ba sẹ elu, wẹ irẹn vbene ya wẹ, wẹ obọ irẹn rrọọ, wẹ irẹn rrọọ, I ma khama uwẹ. Irẹn vbene ọ na wẹ irẹn vbe mwẹ obọ ni la wo, u gu mwẹ rinmwian. De mwẹ obọ vbe a họn wẹ vbọ? Lahọ, gu mwẹ rinmwian rhunmwuda wẹ vbene I ye na, I ghi vbiẹ ẹse, I gha wa miẹn ọkherhe, I wa mina miẹn. Okhuo vbe ghi rre ẹvbo na, wẹ i sẹtin vbe gu okhuo vbe guan. Ẹ te okhuo vbe te rrọọ, vbene ẹmwẹ ya ye mwẹ vbe orhiọn, kevbe wẹ I khama Osanobua sẹ vberriọ wẹ agbọn ni rre na, okhuo ne ọ ye na ghe ofigbọn, ẹ khian rrie, egbe ọvbehe ma ya ye vbọ ye rre ẹvbo na. Ghẹ gu mwẹ ya yọ, ẹdẹ mu nẹ, ọse wẹ vbiẹ nẹ. Vbe zẹgẹ ne ọ gha mu mwẹ, wọn gu mwẹ ya yọ, irẹn kha ne a gbe gu ẹguan, wọn to vbiẹ, kọ, a mina sẹ o. Ọna ne uwẹ na gie na tie mẹ ọghe zẹgiẹzẹgiẹ na, I ya ye okhian ma. Hẹn? Mẹ ghẹ re, okhian ma. Ẹ ma. Ẹ ma. Eba gha kokoko. Ohẹn. Ẹ ghi ma nẹ ẹvbo ma mu egbe nẹ. Ọghe ne uwẹ ya rrie na ya ru emwamwa ghẹ, na ya ru emwamwa ghẹ. Ovbi ne ọ rrie owa ọdọ. Ovbi ne ọ ya ru ọdọ. Wẹ hẹn na do ta rre nian wẹ, rre vbe ọ ghi a gba. Ma ya hu uwẹ bu uwẹ. Ma ghi ya tama ẹre. Wẹ mwẹ na ghi ghi a gba. Ẹ, ọ ghi khian gba ni, ma ya ka ọnẹ uwẹ bu uwẹ bu. Wẹ ghẹ emwi ne ọ rẹn khare. A tama ẹre. A gha tama ogiemwa. Uwu eva ọ gbe yan, a ma na lẹ, a ghi tọẹn. Vbene ọ de na nian, ohẹn wẹ ne ẹghẹ ye owa ọdọ nian. A mu egbe ogiemwa mwẹ. Ogiemwa ọdamwẹ ọna nian. Ọ gha ye owa ọdọ, ọ do zẹ eba gha. Ima ne wẹ vbe do a rre okuo, a vbe do a lẹ lẹre. Emwi ne ima khian ru vbiẹ, te ima khian ru ẹre o. Khama ẹn sẹrriọ wẹ, te ima ne ẹvbo mianmian, wẹ i ọmọ emwi ne ima ne ẹvbo ka ru nẹ, ọ kegha rrie owa ọdọ. Ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe ne ima, ne ima ne ẹvbo ya ka ru ọnii ye otọ rre nẹ, ọ ke sẹ ovbi ẹghẹ kherhe, a ke do bu ẹdẹ ogiọmwẹ ni. Ogiemwa, ma na rhie ẹghẹ ne uvbi vbe Osa họn. Ọ na kọ ya mu ẹko nene, ugheghe evba ni mwẹ ye. A gha wẹ o, a tama ẹn wẹ, vbene ima ne ẹvbo ta na, erriọ khian ye. Ogiemwa ka bọ mu ukpa mu werriẹ vbe. A gha ya ghe iruẹ nẹ vberriọ, ne ọ yi mẹ vbọ, ne ọ di mẹ vbọ. Iran eva wẹ vbe gbe iran gbe. A gha tama ọghan na. Ọgbẹgba ye wa. Ẹ wu Ogiemwa. Iwẹ mu egbe go mwẹ. Ẹ wu ta khian wẹ ero vbene I ta ẹban. Khama ẹn sẹrriọ wẹ ọmọ emwi ne ẹvbo ka ru ghe te ima mianmian. Ọ gha zughu. Ero ne ima khian fi ẹre ni, ẹ i ye khian mu ẹtin yan. Ẹ wu, ẹgbegbe wa. Ogiemwa, kakabọ mu ukpa mu werriẹ vbe ne I tama nọ. Wa bẹghe vbe odẹ rrọọ, odẹ rrọọ, ta khian wẹ ero. Ovbi ẹghẹ kherhe ne ima rhie yọ ni, ovbi ẹghẹ kherhe vbe fua. Ẹtọ a khian, ọ vbe wẹ dẹdẹ nọ khian, vbe na rhie ovbi ẹghẹ kherhe yọ, gia rhie ovbi ẹghẹ kherhe yọ, erha ima ya do ẹre, ẹgbegbe yọ a. Osa ne erha lahọ, kẹkẹ na miẹn otọ mẹ. A i miẹn emwi ne u gha ru, odaro agbọn ne ọ gha ya agbọn. Aro. Yere. Kọ. Bọkhian. Iyo. Kọ. La otọ ro wa sa. Aguniti. Okay, beauty. Yes. Uvbi. Wẹ nua. Uvbi. Sa. Wẹ ye. Oye se. Mẹ wu wẹ nọ. Mẹ nọ nọ. Mẹ te kha wẹ, ya ye rre vbe. Gbẹghẹ vbene ọ de mu nẹ. Tama wẹ ya ye rre nẹ, egbe mẹ de ka mu nọ, igba mwẹ ovbi, I sẹtin mu vbe ovbi. Mẹ si. Wẹ ọkpa da, avbe iwan egbe wẹ vbo? I si mwẹ ye owa, ma miẹn na miẹn ẹghẹ ya. Ya, ya, ọta ye. Ori. Mina. Wẹ mina ni mina kan Osahọn. Udu ẹ ma dẹdẹ, ebe eva gbalọ nọ. Ọ de mwẹ ya do lele uwa yan akọn gbe nẹ. Uda ghi lele uwa yan akọn, ma jadi uwa mudia emwa ne uwa tama mwẹ rhie mina mudia akọn. tie mwẹ na van dee, tama mwẹ. Ẹmwẹ rhọkpa. Ne I wa tu wẹ sian osi Izoduwa, ebu wẹ wa ve. Ẹmwẹ nọ, I gha ru vbe owa. I te wu khian rre na, wẹ ya khẹ wẹ kherhe ya lovbiẹ. Osanobua, u zin gbe. Ọ ma ghẹ u rre nẹ nian. Ọbazẹ, ẹ i ghi gbe ọkhọ mwẹ, ye mwẹ wẹ. U yan rre vbe ye owa zẹ evba mwẹ, ne u la wo ne u rẹn ọse mwẹ lahọ. Ẹ ne kevbe ko, egbe wẹ Ọbazẹ khin vbe la rre, egbe wẹ ọ khin vbe la rre. Rhunmwuda ne ọ na hẹn wẹ I rhie ẹmwẹ ne u ta, ọ na wẹ irẹn vbe la emwa na rre, I ka ye obọ sẹ ekhae ma Ọbazẹ wẹ, eke ne I la, odẹ ne I la, ne ghẹ werriegbe la, ọse mwẹ, mẹ na wẹ nọ. Deghẹ wẹ, a dọ ọmwa vbe ọtọ na emwi ma mwẹ, I ye ugo wian ua. Mẹ na wẹ nọ. Ọse mwẹ, a gha vbe ghẹ ẹvbo na lẹga ya fẹfẹ, Ọbazẹ mẹ vbe bẹghe wẹ okpia ne egbe vbe okhuo ne ọ te vbe dọlọ wa agbọn yi, ne ọ te mudia nuẹn. Oko mwẹ. He? Iyore, ọ ma, ẹ i wa rrie owẹ. Wẹ ne ọ rrie owẹ nian, zẹ vbe ọvbokhan, rhunmwuda mẹ ma ghi kue nian. Akpọsẹ, ọ ye vbe ne ọ tẹn mwẹ, gu mwẹ ru nian. Ẹ tama mwẹ vberriọ, ẹ i tama mwẹ vberriọ, I ma gualọ, iya, a vbe kpekpe ọmwa yọ, I kue, I ma ru ẹmwẹ Ọbazẹ. I ma gbọghọ rre ogie uvbi. Mẹ ọ tie wẹ vbe mwẹ. Erha ukpa ọkpa ọ khin mẹ. Ude ni wa rhie nuẹn, ne u la ovbi mwẹ ne u ghe otọ rhie owẹ yi vbe egbe okpia. Owa ọdọ, ẹre na kherhe la ọ, a vbe kherhe ladian, rhunmwuda agbọn na khian na rhie egbe owa ọdọ, ọ tan gbe. La wo ovbi mwẹ. Ọ wẹ I ka fi ima do, ọ gha sẹ eko ọ ghi rri. Wan, ude na ni rhie nuẹn na, a rẹn vbe avbe eguọmwa dia wẹ a khian vbe ye ne ọ fi obọ ye amẹ ne ọ roro, u vbe khama wẹ, gbe ude na ye vbe rhie mẹ, u vbe ya rhie ne iran. Ẹmwata nọ. Ọ vbe mwẹ. I na wẹ, u vbe otọ rhie owẹ yi. Iyẹn mwẹ ne I ta nọ. Sokpan ọkpa nọ ne uwẹ I ta nọ wẹ, ọ ma vẹ mẹ. Agbọn vbe rinmwian ẹghẹ Osa mẹ wẹ muẹn, okpia rre ẹvbo na, okhuo rrọọ, ọmobọ rrọọ, iran yan ẹghẹ Osa, ọdọ ni khian ya yin enu. Ugbẹn ne I te dian, te dian na, ọni mẹ mẹ ke wẹ I rrie. Ẹ o, vbe ẹ o. Uwẹ ghi, Osa ma na rhie mwẹ ye owa zẹ vbe ọvbokhan, te a gbe egbe wan. Uvbi. Wa rẹn. Uvbi. Ẹ rhunmwuda Osa ovbi mwẹ. Ẹ rhunmwuda Osa, ẹ o. Iran ghe Osa ọsẹ okpia ru mwẹ na. I ka vbe ta ẹbọ na wẹ, a do guan wa dan ni lele wẹ khian khian vbe fi obọ gbe udo vbe guẹ a bu iran dee wẹ. Egbe ude na ye vbe rhie mẹ, ne ọ vbe ye ẹkun agbọn ne ọ ma sẹ ọmọ otọ. Ẹ rhunmwuda Osa, ẹ rhunmwuda Osa. Osa, ọghe mwẹ ni. Ọmọ rhọkpa i te miẹn mwẹ. Ọ ma vbe guan wa dan ni, ma sunu ẹmwẹ vbe odọ ni. Sokpan, vbene I ka ye ta vbe okaro. Erriọ ta. Johnny sẹ. U vbe otọ rhie owẹ ivbi mwẹ, do sẹ ma wẹ. Hiu, I wa ta do wa rhie unu taka. Ọ ye ne I wa eke ne imẹ wa guan rrie. Irẹn mwẹ aro. Orhu mwẹ, ẹ i khian ya ye ẹmwẹ ne orhu ọkpa. Tọmọ ne ọ gie uwa ne uwa ya fi ukpẹ ẹmwẹ ne ọ ma kan uwa. Gu nuẹn, I wẹ dọmọ ne ọ gie uwa ne uwa ya fi ukpẹ ẹmwẹ ne ọ ma kan uwa. Kọlọ, kọlọ, ma fi ukpẹ ẹmwẹ ne ọ kan uwa. Abeg, uhunmwu dan na. Ọghe, ma fi ukpẹ ẹmwẹ ne ọ ma kan uwa. Ẹ wẹ ne I ran nene ukpokpo yọ uhunmwu na, wa hẹ. Uguan, ne I gbe na yọ uhunmwu. Ne u gbe yọ uhunmwu, wẹ ne I suẹ yọ uhunmwu, u gbe yọ uhunmwu. Lọ rhie rre vbe agbọn. Ghe wẹn, ogie owẹn. Olori Atọkpẹ. Wa to gua. A fi wa diguẹ. Ẹ o, ẹ o, eyi, ima wẹ ne iran wa wẹ vbene a ya diguẹ. A fi wa diguẹ. Gbẹgbe, a fi wa diguẹ. Ẹmwata! Lani David ya u, lani, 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 gbẹgbẹ rẹ. Dọmọ wẹ ne uwa diguẹ wa. Wa ni khian. Dọmọ wẹ ne iran diguẹ. A wa diguẹ. Lani, lani. Wo vbe te I da ma ẹmwẹ wa. Wa gie egbe na wẹ egbe sunu vbe ẹguae na. Ya gha yi. Ma, ni ma gie. Amọmọ vbe wo, amọmọ vbe mu ọmwa vbe wo. Ẹmwata. Ibiẹka na na wa mwẹ emwi ne iran ru. Ẹ ukpo wa rẹn wa bun iran die uwa. Wa do gu mwẹ guan. Ẹ, olu, iran ma mwẹ emwi ne iran ru, ima wẹ wa tie iran gu mwẹ. I, otẹgodo na wa khian ọghe, ọ wa khian ọghe ofẹn vbe ọkhọkhọ ni. Ẹdẹghe ọghe mẹ ye kugba eva. Iran eva. Iran lẹ, iran rhie evbare. Osagie! Uwa ya mudia, wa bẹghe ku uwa. Iya, wa wo. Hey, Zodua. Emwi ya ye. Vbọ sunu, nene Zodua ba? Ko nọ fua. U miẹn ọse wẹ ghẹ Iyore nẹ? Hey. Wa khama mwẹ wẹ ọmwa ne uwa vbe Iyore gba yi. De emwi ne I kan ruẹ vbe I miẹn Iyore ọ, I ma miẹn Iyore. Uwẹ gie mẹ gie Iyore a? Abi te u gie Iyore u gu mwẹ? Avbe ikhuo nọ fua, ẹzẹzẹ gha dagbe wa. Wa vbe guan nẹ. Osanobua. Dunmwu ne uwẹ gie Iyore na, ne uwẹ ne ọ gie mẹ na, ne u na nọ di ma vbe guan nẹ, ma vbe guan ẹghẹ ya. Ẹhẹn, de nu onu. Ẹ do si ẹzọ ni ma. De ne I kan wẹ, I ma guan, I ma guan. De ne I kan wẹ vbọ. Ẹ, ọ ghẹ zọ. Ẹvbo te gie uhunmwu nọ, ne ọ do tama wẹ, ẹ mẹ o, ẹvbo wẹ nọ, iran wẹ nọ te do gu wẹ guan. Vbene ọ ma gu wẹ guan na, tobọ mwẹ mẹ ya he nọ. Zodua. Wẹ rrie na. Ọbazẹ. Ọbazẹ. Ẹ do si ẹzọ ni ma vbe Iyore. Ẹ do si ẹzọ ni ma. I khama wẹ. Ah, emwi ne imẹ wa ta sẹ kherhe na, ha? Iye, erha uwa ni ikhuo nọ fua rere mu uwa. Ẹ wa ta kherhe, ọ fo wa ladian vbe egbe wẹ. Ah, lahọ. Ma, ni su wẹ. Wa su mẹ rrie. Igie ọnọ su mẹ. Ni wa wọn ni wẹ, eh? Ẹ vbe egbe dọlọ mu mwẹ mudia vbe odẹ. U na mu mwẹ mudia, eni a ru ẹre. Wa miẹn ne u gualọ vbe ẹdẹrriọ ni, ayan mwẹ ọ khian tu wọ anu. Ọ je. Erriọ Zodua na wa vbe ghe, ẹna vbe mwẹ uyinmwẹ vbọ. De Osanobua ne ọ ghi ye wẹ ọ kẹkẹ ne okpia rrie okhuo, vbe ọ vbe te kan mwẹ kan egbe ọmwa vbene uwẹ ye na. Ra rhukpa ne ma vbe ba sẹ ẹvbo ima na. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ I gha rhie wẹ sẹ owa. A dẹ ne a ma miẹn wẹ a dẹ, a mu ukpa ye ukpebo. U gha ba vbe owa yan. A yẹn emwi ọkpa ne u ya lu gha ni ikhuo ne ọ rre ẹvbo na. Sẹ hia fẹ, mẹ wẹ rhovbiẹ. Wa miẹn, vbe ọ fi ẹkun lele uwẹ. De ma gbọn wẹ te vbe khin, deghẹ wẹ emwi ne ọ sunu. Ne vbe ọ la ọmwa ne ọ koko ẹgbe, ogun khian gbẹ. Rhunmwuda ma ma wẹ uyinmwẹ ye. Wẹ, okhuo ne ọ mose ne ẹmwẹ uyinmwẹ, ẹkpẹtin nọ, vbe ọ fi ẹkun lele uwẹ. Wẹ, rhie ẹghẹ ne ima nẹ. Wọn, rhie ẹghẹ ne ima ya guan, mu gie ima guan. Ọghe ogiemwa, Isedian. Ọ wẹ emwi erha ma miẹn okha mwẹ. Erha do ta. Ọ ya mwẹ Isedian. A te ghi fi ẹmwẹ ima na rẹn odẹ, ibakọ ọghe ima re. Ẹdo ye vbe ta vberriọ. Ọmwa ni gu ogiemwa zẹ. Ọ wẹ gia ru, ọ wẹ rhurhu gbain. Ọ wẹ ọ gha winna. A miẹn uzọ taba khuẹ rẹn ne uwẹ khia. Gia ru ẹre vberriọ na. Ọ wẹ ẹ o, ẹ na ru ẹre yo yo ẹre. Wẹ ọ sikẹ orhiọn ọghe ogiemwa sẹ. A te ghi mẹ vbe tae, ọ ma na danmwẹ imẹ. Wẹ sẹ wẹ a vbe gu ẹkun ọ vbe danmwẹ. I na wẹ ne I do mu ema ruẹ vbe iyo. Wa gbe ẹre owa. Ẹ i miẹn ọvbehe, ẹmwẹ ọghe uvbi, owẹ. Wẹ, I gha miẹn na wẹ, vbene a wa gbe ẹre ma rẹn, ne ọ fo kpa. Emwi ne ọ gbe nọ. Ẹhẹn. I tama ogie, lahọ wo, inu wẹ khian ghi gu mẹ ru na, wẹ ọ sikẹ rriọ ẹsẹ. Lahọ, ne u gu mwẹ vbe gu ẹguan. Ya ru vbene u khare. Na miẹn eke na miẹn emwi ya hẹn nẹdẹ, ẹ i ye. Wa ya. Lahọ wo. Wẹ sẹ. Wẹ wẹ ọ sikẹ orhiọn ọghe ogie mwa sẹ. A wa dọlọ gie ogie, ọ ogie. Lahọ wo. Ọ ma o. Ogie mwa, ọ kpẹkọ. Wẹ din. Ya, dọghe nọ. U na wa mu uhunmwu sẹ uvbi. Ogie mwa khẹke vbe ọvbokhan, iran na wa fu ekhọe rre, iran na wẹ iran ya nọ. Iran ma i vbe lele wẹ, ọmwa kan khin vbe ẹvbo na wẹ, u mwẹ a khian, u mwẹ gha dee. Ọghọ ni wẹ kha. Emwi udu si mẹ, mẹ ọghe emwi ọvbehe wẹ a ta. Gu mwẹ khama wẹ. Ẹ emwa, ẹ a na wẹ. Udo wa nọkhua. A ke wẹ rre. Ebu ne I ta wẹ a wẹ mama, I ghe te ọ rua o. Uwẹ ọ ghi iran ma ẹmwẹ ne iran ta. Ẹgele oghe. A i te wẹ, a i te vbe imẹ. Egbe uwẹ mẹ gele ya rẹn wẹ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ni, ọ bibi odẹ, te ọ rua aro, ẹbẹghe, ọ mwẹ mwẹ nọ. Rhunmwuda wẹ, da wẹ ẹmwẹ ọmwa gele hẹ ne egbe. Ọmwa mwẹ ne ovbi ye, ẹ lele ise kha nian. Wẹ mi wẹ ru vbe a wẹ ẹmwẹ ọmwa, imẹ fi obọ fi wẹ, a mẹ khin ka ta kpe vbe uwẹ. Vbe ọ re ovbi ẹmwẹ nọkpa, ovbi ẹghẹ ne khian kpegbe na nian. Orhuẹn ne ogie wẹ vbe a, uwẹ hẹn vbe a la ẹguae vbene ọ khọn wẹ. Gẹdẹgẹdẹ nọ. Hai! Hai! Ẹ nana. Ya ye rọ sẹ wọn kpa ni a gbe okho vbe esinima kpa na do vbe ẹghẹ nọ kpẹre. Iran i gbe okho ni ọ na so. Hai, hai, hai! Ai nọ nọ sẹ wẹ, wẹ ko ghọghọ nọ. Ọbazi a miẹn emwi ne ọ mu. Ogie kpa mọ mu okhuo. Ọ vbe. Mẹ a vbe ye igọdu ne uwẹ mwẹ, I vbe ya, I vbe ga yọ. Oya ma so mi. Owe gie ghi zẹ. Ghọghọ ni vbọ, wẹ wa zin egbe. Wẹ wa miẹn wẹ uvbi ọkpa ọre ọmọ ne enogie vbe olori mwẹ. Izegbe wẹ a wa mwẹ, ma vbe uvbi a i wa biẹ, ọ na wa okhuo, ma rhie enu ẹmwẹ. Ẹbọ, ẹbọ, ẹbọ te mẹ ni. Mẹ izegbe khọmọ ne uwa rhie. Ẹ tu gualọ ovbi ogie ne uwa rhie. Erriọ a miẹn ọghọ ni vbo o. Aye. Ọbazẹ. Imina ne I mina na sunu odẹ. Ogbobọ gbunu. Ẹ i gha nọ. Ne I ghi yọrọ ọfo na ma yan mwẹ. Ẹmwata. Iya. Uwẹ vbe rhie imina ni. Mẹ wa ghe. Agbalisi kha mwẹ mu erhan. Gba mwẹ obọ, gba mwẹ owẹ. Gbe okhian mwẹ mu erhan. U do vbirri, uvbi na wa gu mwẹ mudia vbe imina ni. Oko! Mẹ na ho wẹ zẹ vbe okhuo ne I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, okhuo ne ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ, wẹ Osanobua vbe ọ gu mwẹ mudia imina ni. Ne wa wẹ uvbi na wa tẹn, u muozo mu vbe imina ni. Ne evba ya, ighọnmwẹ ise kha mwẹ, ẹre na wa ha yọ rre. Ọfọ ma yan mwẹ. Osa họn ta gbe. Ghe, awẹ ẹmwẹ, awẹ ọmwa ne u mwẹ da uvbi ni, ẹ u ovbiẹ. Enọ ma ovbiẹ, ẹ ọ mina miẹn, uhua. Ẹ nọ. Awẹ ọmwa ni ọ ye zẹ uwẹ khian vbe imina. Ẹ i wa lo ẹvbo na fo. Ọ ma vbe oghian wẹ hia fẹfẹ, wa nẹ ku erhiẹnrhiẹn ne ọ te gbe ua, eni ma mu ọpia do ya wẹ iran kalọ ruẹ. A ma biẹ uvbi. Bazẹ. Gbalẹ mwẹ ọ vbe ta. Bazẹ. I i kẹ imina, sokpan ya mina udazi ọkpa, ọ ghi fi ẹre. Ẹmwata ni, ọ ghe ne uwẹ mina na, I bu eva ẹre nọ. Vbe emwi ne a ho vbiẹ, ghẹ awẹ ọmwa ne u mwẹ da uvbi ni, ẹ ho vbiẹ, ọ ma ni, a rrie egbe, ẹ ya mina imina dan. Imina na mina vbe a rrie egbe, ugbẹn ya gbọ ọmwa ẹvbo. Ọghe egbe ni ne uwa ta ni, wa ye egbe ya deba ẹre. Rhunmwuda, emwa ni mẹ mwamwa na sọnnọ odẹ. Ọvbokhan rua wẹ vbọ. Ugboloko ya nọ rre egbe ya bun nọ. Ẹhẹn, ma fo nẹ, ma fo nẹ. Agba. Wọn vbe ginẹ na ma gia be yi. Ọ mila. Awanwan, ọ zẹ egbe ẹre. Ata nẹ. Mẹ i zẹ va, va, va. Ọtẹn ne ọ rhunmwuda ugbọgbọ ni, ọ riẹnriẹn. Hei, ọtẹn ni. Yore, la sẹ ẹmwẹ ọtẹn ẹre, ya do a rrie owa. Ẹdẹ mu nẹ. Ha, ha. Wẹ zin egbe te ima vbe guan na. Hẹn? Ẹghẹ ye rrọọ nian. Ja, wẹ tota tọ mwẹ. Ne I tota tọ wẹ. Ya hia kpa ye mwẹ da mwẹ yi. Ya hia kpa ye mwẹ. U mianmian wo wẹ, ọ khẹ ma jo ugbo ya fian erhan. U mianmian. Erhan ni, uwẹ ghi mẹ vbe orhiọn na fi erhan na. Sẹ orhiọn na zizẹ obọ ẹrọ mwẹ he. Ghẹ, wa wa ya ọye erhan mwẹ ni, u wa ba ẹko. Mo ghi olẹtin na ya lodẹ. Edede rhiorhiọ obọ ye erhan mwẹ ni. Hẹn. Wa ya ọye erhan mwẹ ni, u ba ẹko. Ẹ ya mu erhan mwẹ. Yore, uwẹ ghi orhiọn rọ mwẹ na fi erhan na. Uwẹ mianmian. Wi sẹ orhiọn na zizẹ obọ ẹrọ mwẹ. Mo ghi olẹtin na lodẹ. Emwa ni, ẹdẹ rhie obọ yọ yeye. Iyere. Boghian. Urhu ne boghian. Iye wẹ vbene ọ de yọ vbene ọ ta. Ẹ ne kherhe. Ẹo. Iyore, rhunmwuda ẹvbo bi ne ọ ma ma na wẹ na tie mẹ. Ọ wẹ na ye mwẹ ya di mẹ yi vbe tota sin. Ọ na ya ọta da mwẹ yi vbe tota sin. Ọba zẹ ọmwa gba. Iyore, ẹ gie mwẹ, Ọbaze si ezo ni ma vbe wẹ. Ọnọna, ọ wẹ gu ti mẹ. She blame me. Zoduwa! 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 Ota, ota. Wẹ te wẹ ka imẹ ba wọ vbe kue nẹ, wọ vbe ma nẹ. U miẹn emwi ne ọ ya mẹ. Ah, egilẹ iran levba ota, u miẹn avbe na. Ọni ọkpa ma ghi rẹn. Abo ikhuo ne ọ fo a rhie egilẹ vbe ota ghẹ, iran mẹ emwi na, iran do a yin egilẹ. Eo. Imẹ wẹ tangbe. Ọghe oya ne ọ ya mẹ ne ọ rrọọ ni, ya ya wẹ ẹdiagbọn ya wu. Yes, sir. Wẹ te ka imẹ wẹ emwi hia de ọnẹ wẹ ẹrẹrẹ vbe rhie otọ nẹ. Vbe ọ gha ta na, vbe ọ gha sọnnẹ na ye mwẹ. Uwẹ wẹ ọkpẹ ne u ta otọ wẹ, wa gu ẹguan. U gu ẹguan, u gu ẹguan. Wa na miẹn wẹ, ọta na vbe do lughan. I te ya, mẹ a wa gu ẹguan wa wan. Mẹ na wẹ te ọ la ẹre, ọ la ẹre. Mẹ ma wẹ ọ vbe wa rrọọ orhiọn. I te ya. Eh? Uwẹ? I wẹ I te ya. De no, u te ya. Ghẹ, wa do yo ya mu ẹ o. Ọ na kpa vbọ. Oku, ọ wa wan. Oku hia, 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 hia na. Egbe ẹwẹ mẹ ni. Ha? I gu ẹguan, I gu ẹguan, I gu ẹguan. Iya, a wo dinọ, a wo, wẹ kẹkẹ u mẹ wẹ gu ẹguan, do dinọ, ọsẹ nọ ya hẹ mwẹ. Eh? Wa u gu ẹguan. Ẹkpẹ, I gu ẹguan, I gu ẹguan, I gu ẹguan na. Ohu mi mẹ ọkpẹ, kpẹ, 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 kpẹ. A te sọn ba nian. Do miẹn wẹ te, a i koko ne ma dee. Oya bugie, aboghian wẹ sẹ. Ọ ma, akhuẹ, ẹ ọ ghi ẹdẹkẹn, ẹ a khian isuẹn ọnrẹn. Emwi ne a wo ne uwa, wa gha ruẹ akhuẹ ni, wa i viọ ilele a dee, ne a miẹn ne a ya suẹn ọnrẹn. Irẹn mwẹ ne u khare gha viọ nẹ viọ rre, ọ gha dee, ya gie ọkakuọ ghẹ gua, ilele gha rre, ẹghẹ ya ne ọ khian rhirhi ya rre. Rhunmwuda ima ọnii ọkpa mwa vbe oguọmwadia i gha lẹgbo ni, lẹgbo ni rre. Uwa ọhẹn. Ọ ma, ya sẹ gua. Ijaro ẹmwẹ. Ijaro, ijaro ẹmwẹ. Ijaro o. Ije, ijaro ghi a wẹ na ya nẹ, idobo khin gha rre ogiọmọ ghi ma vbe Osa wọn. Ẹmwata. Idobo su ghe werriegbe nẹ. Ne uwẹ ne u vbe miẹn eke na gha hio vbe ẹguae. Ẹn. Avbe egbe na lọ gbe wọn. Ọ ghi yan wọn. Ọbazẹ. Yeah. Ọrọre owa. Ọ te a sẹ dẹ, a mẹ miẹn obọ ya sẹ ọdọ owa. Wẹ wa ru vberriọ. Iwinna, iwinna ugbọnọ, iwinna zẹ ghi miẹn obọ. Wẹ wa rrie. Ma ya kie otọ, iwinna ne ọ rre odugbo vbe odọ. Ẹ wa gba akọn yọ, amẹ wa vẹn ya. Ma ya kie otọ ni ma rrie, eva ma rrie na. Ọmọ. Izoduwa, wẹ gua ye otu ọmwa. Izoduwa. Larry, I ma na tu wẹ, u gua tu ọmwa. Mẹ ma tu wẹ, u tọ mwẹ. Iye. He aba. Ọrẹ na miẹn na, erha uwa yi a. Mẹ roro Ọbazẹ, wẹ, de uwẹ, uwẹ ma na tu mẹ, mẹ tu wẹ. Vbe abọ ọkhọ ọhọ yu ọnunu ya tara de vbe abọ ọ fi ẹghẹ kun lele uẹ. Igba igbokpan ne uwa rhie agbọn sẹ. Uhua. Ha? Erriọ na kẹkẹ a? De vbe dẹdẹ ne u wan emwa yi. Vbe mẹ a ku, mẹ a rrie ugbo, unu ukpọrọ khian dee. Isi amọ na ban ua khuẹ ba evba. Uhua. Ẹ o, Ọbazẹ, wa mu ne odẹ ma na gua na. Ihẹ ni ọ khian gbu ẹwọ, ihẹ ni mu ne odẹ ma na gua. Iya, ọni sẹ wa ka gue idẹ a? Ẹ o, owẹ ti kama vberriọ wọ ni sẹ. Wẹ i mudia yore. Ọ kha ne tuẹn na. Dẹdẹ nẹ, Izoduwa wan. Dẹdẹ ne u wan vbe ẹvbo na mwa. Iye ma khama wẹ. I ra rrie ugbo, I bẹghe uban ne uwa khuẹ evba. De panti vbe akafa ne uwa ya mu ẹwẹn, ne ọ ma rẹn ne egbe ne lele ikhuo ne ọ lele. Wẹ, ẹwia vbene u ye, okhuo ne ọ fọfua. Iran khuẹ, iran ma khuẹ, ẹwia ẹre nọ, ẹ u khin. Ihuẹn, ẹwia gbuẹ vbe agbọn. Vbene u guan na tu, erha uwẹ dian, emwi wia ye, u khama ẹwọ wia. A ke wọ si ọmwa khama ọgha, a kọn ẹwia. Ha? Ghe egbe khama. Ọni sẹ wa ka guia. Ah! Ma vbe ovbi a mimi ọgba ka guia. Abọ fiẹ kun lele uẹ. Iya, mẹ ne ọ ba sẹ ya guan, wẹ na wẹ vbe a guan. Vbe a mimi. Abọ muẹn. Na ba vbe emwi a tie na. Ye wẹ, ẹ tu wa gbe mwẹ. Wẹ gbe mwẹ na. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọbazẹ, Ọbazẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹgbẹ́ wo na mo ni? Ọ, igbo rẹ ni. Wa vbiẹ. Wa vbiẹ. Wa vbiẹ. Kọ. Mọ tie uwa. I vbe ghẹ wẹ, wa ghi vbe sikẹ uvbi isẹ. Erha mwẹ ne iran gie na tie uwa eva mẹ. Ẹ o, lare ne uvbi wa je na. Wa ku eguan guan. Wa bẹghe, vbe egbe Osa họn. Iye, vbe ọ ghi mẹ vbọ o, I te ya, te gu vbe guan, rhunmwuda, sokpan ọkpa nọ, ẹ miẹn mwẹ vbe obọ, ọnii ọ wa emwi ne ọ sunu, ẹ miẹn mwẹ vbe obọ. Iye ma guan. Wa ma gu ẹguan sẹ, wa ma gu ẹguan sẹ rhunmwuda ugbẹn Amosi ọ na mina ọrhuan. Iye ma te ya. Ije. Ẹ, uwa vbe mwa, wa ẹni ke khọ wa vbe odibo ẹse. Ẹ, o je de emwi ne u tama iran. Uvbi. Dighe wa, wa lele ije mwẹ zẹ. Emwi rhọkpa. Wa lele mwẹ. Khian zẹkpe. Iye khian zẹkpe. Enikaro, wa gha dee o, uhunmwu ne uwa gie mwẹ, ẹ i ye na. Irẹn ne u ri, irẹn ne u ri, ẹzẹ ne u ghe egbe, uhunmwu ne uwa gie mwẹ, ẹ i ye na, u na gie ukọ ẹre gbe ukọ. Ọba zọ vbe iya ugbudi ni. Eke ne u gbẹn ẹsẹ ni, ẹ vbe ugbudi mwẹ sẹ. Isẹ evba, eke ne u gbẹn ẹsẹ ni, eke ne ima wẹ wa imudia yi, ẹ u gbẹn ẹsẹ. Ẹ na wẹ ẹ vbe sẹ. Ha? Vbene u te ya gie vbe ẹdẹrẹ, vbe a gbẹn ẹsẹ baba ghẹ. Ẹ o. Vbene uwa vbe ma na gba mwẹ uwu vberriọ, mẹ na wẹ eke ne imẹ fi ẹsẹ ni ọ wu ẹsẹ. Ẹ o, enu imẹ mudia evba. Kevbe a gie ma wẹ, wẹ na wẹ ovbi ne okẹzẹ ni wa ya khian. Erriọ wa lele okẹ ni ya sẹ okhiẹzẹ. Ẹ ye ma wẹ ẹdẹrriọ, imẹ mudia eke ne uwẹ gbẹn ẹsẹ ni ya gie ma wẹ. Ah, baba, wa rhie igho ba ẹre o, ẹ te iwinna, wa rhie, wa rhie igho ba ẹre. Ah, sokpan mẹ te ka gie ma wẹ nẹ nian. Vbene uwẹ ya ta na nian. Ọ ma, ọ vbe wẹ I vbe mu rre na nian. Ọ ma, ne ọ khian miẹn na kẹ. Wọn na nian, da ọma ne ukpọ ima ne ekiọkiọkiọ. Ya gualọ emwi rhie ba wẹ, sokpan giẹgiẹ ya igbọn. Wọn na, ya wẹ emwi la wo, la o. Baba, la o. Wa ya mu egbe, ugie ọmwẹ ghẹ, ọse mwẹ ghẹ, osa họn. Wẹ wẹ sikẹ gua. Zẹ vbene ọ bọ rre. Mẹ dẹ wẹ ọgbọn khọ ẹre nẹ. Ẹghẹ emwi ne ọ khẹke nọ. Wa ye yọ vbe mwẹ. Ẹ wẹ ọgbọn nu dẹ ne u gha jọ ẹ. Sokpan, ugie ọmwẹ ghẹ ovbi enogie vbe ọse wẹ. Ọ ghi mẹ sikẹ gua zẹ vbene ọ bọ rre, ọ yi wẹ ne mẹ na. Ọ wa ye rrọọ. A mu egbe vbe uwu egbe evba. Ẹguae mu egbe khọ gẹdẹgu. Sokpan ọkpa nọ. Ọ wẹ ivin ima na fo nẹ ovbi mwẹ, agbọn mwẹ yọ, ọnii ọkpa ghi nọ vbọ. Vbe ne evba sẹ evba, evba gbe ma wu, a i mu fi ẹkpo. Sokpan egui vbe gilẹ, a deghẹ iran ma na wu, a mu ẹn fi ẹkpo. Ẹmwata gele ni. A gele mu iran mu ẹmwẹ nunu. Ọ bẹghe ẹre. Sokpan, ọmwa ne ọ vbe dian vbe arrọọ, ọ wa vbe mu ẹyẹn ye ẹkpo. Ah. Ẹguae wa mu egbe. A wa mu iran, a mu iran ẹmwẹ nunu ye ẹkpo. Ẹguae mu egbe vbe. A mu egbe evba. Sokpan a ka gbẹn agbẹn na ke a to asọn ye obọ. La ọghe ugbudi ni, la wo na gẹgẹ. Ya wẹ, ya wẹ ta. Ya wẹ. U si ẹre, ku ya si ẹre o. Dọmọ. Wọn. Ko yọ. Dọmọ. Dọmọ. Osa, na van vbe na dekun epa egbọn. Ma wẹ ghi tota nọ ye, ma wẹ ya vbe egbe nẹ. Zẹ vbe na vbe ru emwi wẹ wọ sikẹ gua. Ẹ i na ghi tie na wẹ pa. Ọ mwẹ gua wẹ vbe khin. Ne vbe gua ghi mu egbe hẹ, ugie ọmwẹ nẹ, ọse mwẹ ghe Osa vbe, ovbi khian, ovbi ẹghẹ nẹ khian wẹ gbe. Ọ na so kan. Ọ wẹ a, ọ wẹ ogie mwa kevbe ẹguae, u tie obọ gbe wẹ. Ọ vbe wu ugie ọmwẹ ni, ọ khian do miẹn igho miẹn vbe. Vbe ohe na, aghobọ vbiẹ wẹ vbiẹ nọ. Ẹ na wẹ, ọ kẹ mẹ ya dẹ vbe na, ọ khẹke do khama wẹ. Ne a do miẹn wẹ dẹrọ, a wo rhuan mu egbe, wẹ ne ọ do rhie okhuo ma mu egbe. Iya, emu nẹ, emu nẹ. Ọ ghi rẹn ye rhukpa vbe ẹdẹ, ka mẹ wẹ ẹdẹ ne I ghi rẹn le miẹn ki. Ẹ, wa ta ni. Ẹdẹ ọ ya kpitan wẹ, a miẹn ọmwa ghe mu ọmwa wẹ egie nọkhua ẹre nọ. Ma ne emwa na gbọn na vbe ukpọn na ya hin egbe. Gbẹn wẹ gu mwẹ mudia, ovbi iye mwẹ gu mwẹ mudia. Avbe ọse mwẹ ni, I vbe ru mwẹ ne ọ ma. Iran vbe gu mwẹ rre evba. Ọ ma fo. Ọ gba nẹ. Iya. Ba, de ọmwa vbe na te ye khẹ. Sokpan, imina ne imina vbe uzọla ne ọ gberra, wẹ gha gu ẹre guan kan emwi imina ni. Ekpa ghẹ ma vbe uvbi. Wẹ gbe imina miẹn. Uzọla ne ọ gberra. Ọ ghẹ na wẹ ọmwa rhie egbe rriọ mẹ imina ta. Ọ vbe rhie egbe ọvbehe a? Usa vbe agbọn, mẹ zẹdẹ i vbiẹ. I ma he vbiẹ hiehie. I ma he vbiẹ. Vbene I vba mina zẹ vbe uzọla ne ọ gberra, erriọ wẹ egbe ya rhie egbe ma. Erriọ wẹ egbe ya rhie egbe ma. Erriọ nọ ghẹ wẹ egbe mina miẹn u ma rhie egbe. Ọ khẹke na ta ghẹ. Ọna ma khẹke na ye obọ kẹkan ya mu. A na miẹn udu imina mina. Sokpan ọkpa ne ọ vbe rhie a ye ogie ọmwẹ ni ta ye, a ye bọbọ. Vbọghọ ni vbọ. Ne ọ sẹ owu tukpe na, egbe ẹre ọ sẹ owo. A vbe miẹn wẹ obuvbi ne okhuo ne imẹ wẹ mu rẹn, ẹ i sẹ ekhi mẹ vbe la ye owa. Ẹzẹ ikpọba yo na sa mẹ. Ye khuẹ ne ọ sa gba egbe ohiẹn vberriọ. Usa vbe agbọn. Ọ wẹ lobọ lobọ, ọmwa na ya rhie. Vbene a ghọghọ yọ nian, de ọghomwẹ ni vbe ta ni ghe, ọhẹn ne egbe ọ kue yọ. Wẹ a wẹ gua mẹ, a wẹ mẹ ba gua. Ọba zẹ vbe ọghọ ni, wẹ zẹdẹ riaria ne u sẹ hiehie. Wẹ vbe miẹn wẹ khama ovbi iye mẹ nẹ wẹ ne ọ gu wẹ ta yọ. Ọ ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ, ọ gha mwamwa nuẹn. Wẹ a rhie ukpo ya lọghọ obọ eva, ya gban yọ. Egbe uyinmwẹ uvbi na, te ma vẹ ne imẹ rẹn. Uvbi wa fi werriẹ. Egbe uyinmwẹ ọghe uvbi na, oduẹ ma vẹ nuẹn, wa ẹko mianmian. Wẹ ne imẹ ya gu uvbi guan, I miẹn mwẹ vbe obọ. I mu Ẹdosa i gu ẹre guan, ekpa ẹmwẹ ne ọ sunu na. I miẹn mwẹ vbe obọ, ẹnẹ I ye wẹ, I te ya gbe egbe mwẹ uan. Ẹo, erha guan, ẹhun, iye, do sẹ egbe ima. Vbe iran mobọ gualọ vbe agbọn na. Ọmwa wẹ irẹn ghi kun. Ọmwa wẹ irẹn ghi kun. A ma vbe gbe ọmwa lele. Wa si a re. Si a re. Ugi ọmwa ẹ na kpọkpọ ma ye. Lai, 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 Ademọna. Ọni rhie ma uwẹ rre evba ni sin, u da mwẹ emwi ne ima ta. Ẹo, ma da mwẹ. Hẹ, gẹrẹ. Isan vẹ rua o. Wọ ma ye. Enogie ọ gie wọn hu. Enogie gie wọ hu na mudia ye kẹ. Ma mudia ye wa. Ọ ye ke ye na ologbo. Wa usun gbọdọ ni nọ. Alọriẹ. Ọni na ọ vbe sun ẹre mu. Ke nọ ye, ọ ma sun. Iye na. Ọna ghi ọghe ovbi aga. Ẹmwata. Rhunmwuda, Ẹdo ọ ya ẹkpitan wẹẹ, utunmwẹ gha sẹ okhokho obọ, ena rẹn ọ i bu ẹre yo. Ẹmwata ni. Ọ i mẹ bu uwẹ a de vbe ovbiẹ na. Vbọ sunu yi? Uvbi ọ ya mwẹ khian. Ikpẹdẹ ne gbalaka, ẹ ọ wa gba na. I ma wẹ egbe ye aro mwẹ vbe eva na, I ma wẹ egbe ya kan ovbi. Ya. Ẹo, uwa wẹ mwẹ egbe ẹzọ a? A wa wa, mẹ mwẹ egbe ẹzọ ye. Ikpẹdẹ nẹ o. Obọ ma miẹn uhunmwu, ẹ vbiẹ wa wẹ te khin. Deghẹ erriọ nọ, wẹ ma ghi gualọ ẹsẹ ẹguae Ogiemwa. De ne ima ru vbọ? Mẹ iran sẹ ẹguae, iran i wẹ ọlemwa, ọlemwa, ọlemwa. Egbe vbe gu mẹ. Wo ye mwẹ o. Ẹ i nọ wẹ ẹzọ ru wẹ kpe uwa eva nẹ, wa, ọ ye mwẹ wẹ ọ ma khama wẹ. A wa wa, ẹdẹ ne ima miẹn egbe kiekie, ima vbe gbe okhian owiẹ nẹ egbe. A ma ta ota na. Deghẹ erriọ nọ, ibude ọkpa ni ye vbe mwẹ nu ẹzẹ vbe ọse mwẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ vbe gha gualọ ẹsẹ, ye sẹ ẹguae. Wa i sẹ ẹguae. Do wiẹ ọ ka ya gualọ ẹsẹ ẹguae, u gualọ ya khian vbe ẹdẹ wẹ vbe akota. Rhunmwuda wẹ, ne ọ na ru uvbi ni, ẹ khian imiobọ ya khian wẹ vbe ota rre nẹ. Ọba zẹ kasọn kavan ma te ya miẹn egbe. Ọ ma vbene u gha re na, rhunmwuda arhunmwu ọkpa ẹwaẹn fo, arhunmwu ọkpa ẹwaẹn fo hiehie. Ya vbe a ye vbe ota, ya ru vbene u gha re. Diọ nọ. Wa tọ kpẹ ọghẹn mwẹ. Ee. Ọbugie. Usẹ dian. Kọ, ọbokhian. Iya o. Abẹmwẹ. Ẹmwẹ. Sokpan ọkpa nọ ọghẹn mwẹ. Ẹdẹ wa gha gbe ẹyin, a ma fian uhunmwu fua. Oriri ye gie mu ye ẹkpo. Erriọ nọ. Ne ọ kan ghẹ uvbi. I ma zẹdẹ vbene a khian gbe ẹre ua ma rẹn, ọ do yanghan yanghan mwẹ orhiọn, orhiọn mwẹ ya lele ua. I ma ke ne rhie, I ma ke ne ke dede gbe uvbi. Ohẹn, ọ ya mwẹ mu yo na rre. Vbene imẹ ghẹ ẹmwẹ na ya, ọ keke ne ima gbe ẹre ua ma rẹn, rhunmwuda, ọ gha ghi la ye obọ rre nẹ, ẹtin nọkhua ọ khian si vbe ẹvbo na. Sokpan ọkpa nọ ọghẹn mwẹ, ọ mwẹ iyo ne ima vbe erha vbe zẹ kan ẹmwẹ uvbi. Vbene uwa ta na zẹ, ọ wa vbe ma vberriọ. Erriọ a wẹ. Wẹ sẹ, iran sẹ odẹ gua. Ọ ma, enikaro guẹ rrọọ. Wẹ sẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ be vba. I vbe do tama wẹ u la mwẹ ne iyovbi yo, ọkọ kpẹdẹ eha ni la fo. Kpẹdẹ eha? Ẹ ogie mwa. Awẹ. Ovbi. Baba. U họn ẹmwẹ ne ọ hẹn ta, baba? Iyo, baba. Wẹ i kpẹdẹ eha ghẹ ọ ghi kẹ. Vbe iyeke ikpẹdẹ eha na, evbure a wẹ ne ẹguae ru nuẹn, ẹguae gha ruẹ nuẹn. Ohẹn, uwẹ so. Ọbugie. Uwẹ so gie mwa. Ọ ya vuẹ. Uwẹ so. Ọ bi ta ni. Ije, lẹ gbe o, ọ mwẹ emwi ne ọ gha mwẹ orhiọn ni te oni do tama wẹ. Obọ ne I wa ya suẹn a ju la mwẹ na, ọ mwẹ emwi ne egbe ru mwẹ, egbe ma i gba mẹ vberriọ ni. I na wẹ ne I do nọ wẹ, I ja de dobọ ẹre u la mwẹ na. Idobo rhọkpa i rrọọ vbe mwẹ, si udu koko. Italẹ mwẹ rre ma sọn, a rriọe, a lovbiẹ. Rhunmwuda, obọ ne I wa ya suẹn a ju la mwẹ na, I ya wa rre owa, emwi iran tama mwẹ ighẹ ọmwa ni miẹn miẹn, I ma rẹn emwi ne ọ si ẹre, ena wẹ ne I do nọ wẹ, rhunmwuda irẹn wọ miẹn emwi ne u la wo, wa de emwi rrọọ ni miẹn miẹn, ne u tama mwẹ. U miẹn miẹn emwi rhọkpa vbe mwẹ, si orhiọn koko ghe emwi ya ma. I rrọọ wẹ iyeke, egbe ọghẹdẹ, ẹrọn. Wa ẹko. I rre iyeke, ẹ gia fian ma fian vbe mwẹ. Uwẹ a ghi ye vbe ọ sunu? Iran ma khama uwẹ mẹ gualọ uwẹ sẹ owa. Vbe ọ sunu yi? Ọ i rhie unu uza ne ọ khian dee, I ma miẹn, u ma vbe do nẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọgiọkpa. Uvbi, ọ wẹ mẹ gu guan. Uvbi! Safian viẹ. Ẹgui, ẹgui. Safian viẹ guẹ. Ẹgui, ẹmwẹ mwẹ lahọ. Baba! Uvbi! Uvbi! Uvbi ẹ i rhie fua, vbe ọ i sunu da uvbi? Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa, I ma khama ruẹ ighẹ emwi ya gha de yọ gha khuẹ. A miẹn ehe ne ẹdẹmwẹ, mẹ ne egbọn, emwi ne imẹ rhie obọ yi. Te ọ gba, te ọ gba gie mwa. Ughẹ, ighẹ wẹ, Wa tọ kpọ gie mwẹ. Ọ rẹn ghẹ iru emwi ruẹn. Ọ wẹ ivbi iye vbe ọmwa, a ya ya miẹn ne ọ bọ rre. Erriọ nọ gie mwa. Iru emwi ruẹn, ọ ya mwẹ si ọkẹ gbe sẹrriọ. Wa tọ. Ne a na miẹn, I te ru emwi kemwi, I guẹ gha rre uma. Irẹn, ọ ra fuẹ. Wa tọ gie mwa. Vbe ọ ghi ye erriọ? Erriọ ke nọ ye. Uwẹ so gie mwa. Imẹ ghi nian tie dẹdẹdẹ, mẹ ne ẹgbọn. Kemwi kemwi ne uwẹ rhirhi khama mẹ wẹ ne I ru ye ẹguae na, ta wa miẹn ọnrẹn nẹdẹ. Ẹvbo ne imẹ ya khian kha ikpia ya. Akogba kha sẹ ọe. Wa tọ gie mwa. Ọ ya fuẹ. Ọ fuẹ, iyaro, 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 iyaro gie mwa. Baba. Wa, wa, wa. Uwa wẹ yẹ gbe. Wa yi, wa wẹ yẹ yi. Wa wẹ yẹ yi. Wa yi na bi ẹ na. Baba. Osa ọse mu mwẹ ya gha. Ọnọ sọ. Ena wẹ ya do tama na, ọ na fi viẹ ne u rhie mẹ. Ọ na fi uwẹ viẹ ne ẹguae rhie ne uwẹ. Ọ dia mu ya gha. Ọ dia mu ya gha. Ọnọ sọ. U ma hu ẹyẹn yọ re. Ẹ na fi uwẹ viẹ bọ. Sa o, usobọ vbe okhokho rria khuo. Mẹ ghẹ ghe Osa họn. Ewu, mẹ ghẹ ghe Osa họn. Wẹ kue nẹ, vbe a ya yo na yi? Deghẹ vbene uwẹ wa ye rhie guan, wẹ kue nẹ, vbe a ya yo na yi? Ẹ? Ne imẹ ya kue ne ọba zẹ, I ya kue ne ẹwe. Ah! Erriọ khae, imẹ ya kue ne, I ya kue ne ẹwe. Ma sẹ vberriọ nian. Ah, mẹ wa tayọ, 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 tayọ. Ẹghẹ mẹ ya guan ye ẹmwẹ uwẹ na, ọ sẹ na ya biẹ ọmọ, ọmọ do wan. De ẹzọ ne ima wẹ gu ẹghẹ ne ọ kpẹ nọ la hu, lahọ. Emwa hia ta kan nẹ wẹ, ọvbokhan mwẹ, ẹ o khin, rhunmwuda wẹ, vbene I ya gba khẹ odẹ, iran wẹ, rhunmwuda ọvbokhan mwẹ, ẹ khian ye vberriọ. Iyore, rhunmwuda wẹ na rre emwa na, rhunmwuda uwẹ imẹ na rre emwa. Vbe ọ khian zẹ mwẹ zẹ, vbe ọ khian kan mwẹ kan, vbe ọ khian kan mwẹ kan ba zẹ, emwi guan yi kue, mẹ guan yọ, emwi mẹ guan yi kue ne ọ guan yọ. Rhunmwuda wẹ nọ nian. Ẹnọ yọ okhuo tie eba. Ọ keke ne u kue yọ. Vbe mẹ ọnii mẹ uwẹ a guan yeye, ọ i guan, u guan yọ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta ọsọn ni mẹ. So I guan ye mwẹ la ọ. Ẹghẹ ma wẹ ya gu na na, ọ si ma biẹ ọmọ ọmọ ọkpa nẹ. Ẹvbo hia fẹ ka hia nẹ, vbe ya wẹ, ọvbokhan mwẹ okhin, wẹ ma kue. Osa. Osa. Ọ ye ẹre? Sọ. Ẹ zẹdẹ ye ẹse. Vbọ sunu? Ẹ uvbi nọ. Ọ ghi rhie uzọ a dee ne imẹ ya miẹn uvbi sẹ. I na wẹ ne I vbe ya gualọ ẹvbo uwẹ na. Mẹ i ghe uvbi vbe odẹ. Uvbi vbe ọ ghi sunu. I ma ghi miẹn odẹ, iran ma khama wẹ mẹ gualọ uwẹ sẹ owa. Agbọn guan o, emwi ọ guan o. Iyobọ a khian gberra mwẹ. Ewe. Ẹmwẹ ne mẹ da obọ yi. Mẹ i ghe viẹ ne ọ rre obọ, ọ fian. Ee, ye, u ya fian vbe ogie viẹ. Saọn, saọn. Ẹ, ovẹn, uvbi. Ma ho ne ọ ku unu mwẹ rre. Yo ne u kha, vbene u ho na ruẹ. Wẹ ni wẹ, wẹ na bu gbẹ. Ẹ o, wa tọ gbẹ. Ọ wẹ vbene egbọn dee. Erriọ a ka lọ. Ẹgiẹgiẹ ni nọ tọmwa vbe unu. Wẹ wa kpọkọ. Wa fi wa bẹ gbe. Bẹghe wa guan na. Osa. Ẹ ye ba, ẹ ye ba, ye mi rhunmwuda. Ye ku no vbe rre. Rhunmwuda, I gha kha vbe. Vbene ọ ma khuẹnniẹn yọ, ẹdẹ na wẹ, ọ de do, I khama mwẹ vbe owa. Wa gha yi. Wa gha yi. Baba, wa ya mu ye wẹ do. Wa mu ye wẹ do. Ẹwẹdọ gha sọ ẹ. Ogie ma vbene ọ ta gia wẹ vbe. Na mu ye wẹ do. Akpọkọ. Ehọ wa tọ ye. Na ta na ma la wa ehọ. Hàn? Ó wà yẹrí mu jà. Ejeje wa sia di nẹ guan na. Enogie atọkpẹ. Ọ kẹkẹ ne ọ gha gbe ka guẹ. Enogie atọkpẹ. Akpọn nọ nọ rọ ghe mẹ vbene wẹ gu owa ne ọ sẹ obiebi. Vbene ọna he sẹ vbe ogie mwa, ọna ẹrhuarhua vbe rrọọ, ẹrhuarhua vbe unu. Ọ ye gha kọghe ebe vbe rriẹ. Ọni sẹ ọre, ọni sẹ. Vbene uwa miẹn Osa ọ lẹ na, wa miẹn lẹ isi gha re nọ. Ne imẹ ghughẹ ni rre ẹvie, mẹ ke tun mu, uvbi ọ vba rhulẹ khian, ọ viẹ khian, ọ go khian re. Te imẹ wẹ ne imẹ da obọ yi. Ah, wọ sunu ne imẹ wa diẹn obọ yi. Ẹhẹn, mẹ ta ẹre na wẹ iran, mẹ wa ta. Sound. You no get it, Rebecca. Wọ sunu vbe a ru yi. Baby ma. Ọ te mwẹ, wọ te mwẹ rhie, emwi ke nọ rhie, emwi ke nọ rhie. Wẹ yore, tare. Emwi ke nọ rhie. Yore ọni sẹ. A rhie ọmwa vbe ẹguae ogie mwa. A vbe tọ ọmwa. Iran hẹ wo san wo tọ nọ. Ogie mwa wo nọ wo. San lele. Ọ gha lele uwa ne uwa wẹ ọkọ ọkọ. Ọ dee, ọ rhie owa ban. Bẹdẹ, bẹdẹ, bẹdẹ. Iye Musa rre na, iye Musa rre na. Wa we. Tota. Wa. I ya miẹn Osa mwẹ wẹ dọnọ ye vbe ọghe ogie ọmwa. Ya miẹn vbe na. U miẹn? Wẹ ne I khama ruẹ wẹ ne u ghẹ ghi ha vbe udu. Ọ vbe khama mwẹ sẹrriọ, wẹ ne I khama ruẹ wẹ ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe na, ọ mwẹ iran rrie owa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ne ọ gu mwẹ ya nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ee, baba. Wẹ sẹ. Ima vbe ọghe ọse ba ẹre. Ọkpa vbọ ne ọ wa danmwẹ wẹ, iran kue na wẹ mu evbare rrie evba nẹ. Iran kue, ọ wa mu mwẹ wẹ ne iran rhie vbe fi evbare. Ọnii ọkpa vbọ. Egbe emwi ne ọ ye vberriọ ẹsẹse sunu vbe ẹguae ne ogie ọmwa. Emwi ne ọ zẹ na na miẹn wẹ, iran kue na ko mu evbare gie ọmwa ne ọ rre ẹwẹdọ. A ma wan nian wẹ gba ku owa, ọ gbẹsẹ ọkhọn wa vbe rre ọmwa vbe iye ọmwa. Ne uwa do gbe ye ogie ọmwa ru, ẹ ọ zẹ ogie ọmwa na tobọ rrie evbare nian. Uhun, wẹ ko du rre, wẹ miẹn Osa họn, mẹ miẹn ọgbakọ ọmwa ne ọ rre ẹwẹdọ, egbe hẹ lẹkulẹku. Ẹmwata. I na ta nua. Wẹ ne uwẹ ghi wa fian ma wẹ, emwi hia ma vbe odọ, wẹ iran rere rrie owa. Wẹ ne u la owa rhunmwuda wẹ, dẹmu. Uhun. Ọta ni na gba ta ye otọ, a ye tie ọta ni. Ọ ghe ọse ruẹ. Ọ gha ye ekhọe ọkpa ya ru ọghe ọtuẹn, ọ vbe nọkpa guẹn ya ru ẹmwẹ. Uwa, ẹ i mọ vbe ya miẹn ọtuẹn rre na. Orhiọn mwẹ ma sẹ otọ vberriọ ni, rhunmwuda ma miẹn egbe vbe ye ẹghẹ o. Ẹhẹn, ya tama ẹre ne ọ wẹ ne I ye na egbe mwẹ egbe. Wẹ zẹ egbe ne emwi ne ọ te vbe sẹ owa nẹ. Wọn, zẹ egbe. Nẹ ya ye evba, a ya mianmian, ọ ya vbe ya iye ruẹ. Ọ ma, ne imẹ vbe a rrie, ya dọ. Wẹ sẹ, khin ovbiẹ o. Ọ ma o, wẹ la wa bu wẹ. Wẹ sẹ. Ovbi atọkpẹ. Ọhọ, ọhọ. Owa Osa wa mu mwẹ, owa Osa wa mu mwẹ. Uvbi, e te vbe ye vberriọ. Your bed va ya gbalunu. Ovbi atọkpẹ. Owa Osa wa gha mu wẹ, u gualọ emwi ru yọ. Uvbi uhin, u mwẹ ẹtin ya ne uwa ya ta emwi ne ọ sẹ. Ovbi atọkpẹ. Uvbi. Your bed va ya gbalunu ẹ! Ọ wẹ ne u gu nu. Wẹ te your bed va ya gu nu. Uvbi guan wẹ na guan. Ovbi atọkpẹ. Vbene ọ i ye na nian, ma guan. Ọmwẹmwẹ eso ne a khama ruẹ. Uvbi. Ọ gha mọ ne I ya yo. Ovbẹ. I ya ye ughe uyẹdẹ nẹ ẹre o. Kakabọ. Ẹghẹ. Ọre ẹdẹ ne I khare wẹẹ, ivbi urria nẹ ẹguae, ye gha mu Amusẹ. Yo kha ogie mwa. Nọ nian, Amusẹ ẹre nọ. Nọ. Baba, uhunmwu Osa rẹn ẹ i gualọ. Uvbi! Uvbi! Uhunmwu Osa ọ gualọ. Uvbi, a gha mu uhunmwu Osa unu wẹ ne uwẹ da yi. Ohan gha gu wẹ ghẹ evba o, a mẹ wẹ te u khian da yi. Uvbi! Vbene ọ ru ẹmwẹ yi? Ogie mwa to kpẹ. Ọkọ mwẹ! Ugbẹn vbe Osa ọ ghi rre wẹ dọlẹ kẹghẹ ne I gha dee, ke ẹdẹ ne ọ wa dee. Ẹ, ukpuru ghi nọ nọ wẹ na mu iwinna nẹ ne ọ gbẹn lẹga ẹguae ruẹ na. Ọ wẹ uhunmwu Osa ọnrẹn gualọ. Ẹo, I wẹ dee ne ovbi ọghe uwẹ vbọ na. Ne ọ gu mwẹ ta na. Ẹo, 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 vbe ẹdẹ nẹ, mẹ ọ gha re, na wẹ ne uwi nọ, emwi gha ru nẹ, emwi gha ruẹ nẹ. Mẹ ọ ghi nọ nẹ, wẹ uhunmwu Osa ho, ghẹ rẹn gualọ. Amusẹ ẹre nọ. Ọ ghi gha ju uhunmwu Osa nọ wan mẹ a? Amusẹ ẹre nọ. Ọ ghi gha ju uhunmwu Osa wan mẹ a? Evbo rhirhi họ ya, ovbi ọba nọ, ovbi ogie nọ. Uvbi, la wu wu mẹ. Junu kan nọ rre. Junu kan nọ rre. Ẹo, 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 ẹo. Ẹ ye evba. Ẹ ye evba. Ẹdẹ nẹ na, mẹ ọ gha re wẹ ne ọmọ ve, vbe ọ rhie a ve, I gha ra, I gha musẹ. Vbene u gha re ruẹn, Amusẹ nọ. Wẹ sẹ, baba. Iyore, ikpẹdẹ eva ọ wa ye na, ne iyeke ọghe ne ogie do ya mu otọ emwa. Vbe otuẹn wa mobọ wẹ iran sẹ vberriọ ni, ne iran na wa ya mu ye igbedia. Uwẹ ghẹ, ọtẹn mwẹ, ọ wẹ vbe ovbi, kabọ, a wẹ mu egbe, ọ wa sẹ ne a ye na rre. Eh? Ma wẹ emwi rhọkpa. Osanobua. Erriọ ekhian ma wegbe vbe agbọn. Ekhian wegbe gbe. Eh? Ọ ma, ọni sẹ, ẹnu khian do gha kpokpo orhiọn yi. Ikpokpo egbe wọn, iran sua ẹre. Wọn, la owa do gha rrie evbare. Erriọ vbe ta vbe akota nodẹ. La owa ya rrie evbare, u rrie evbare, a na miẹn okiekie rre ẹko amwẹ, ẹ u ya vbiẹ nodẹ. Eh? Wẹ ikpokpo egbe yi na, iran zẹ obọ. Erriọ vbe ta vbe nodẹ. Wẹ iran sia ẹre, iran sia ẹre nẹ nian. Iyore. Mẹ dọti mẹ rrie evbare nẹ ne ọ dia dee. Iye ọmọ egbe mwẹ. Iyore. Ima vbe nana. Iyore. Iyore. Ọ ma, ya lele ruẹ ne ima rrie evbare. Owa uwa mẹ a wa vbiẹ evbare na, mẹ ghi vbiẹ owa. Owa uwa mẹ. Ya vbiẹ emwa. Ima ye ọse ba. Ima rrie. Wa lahọ, wa lahọ. Wa isi mwẹ rrie, wa lahọ. Ah! Iye. Uwẹ na, ya fian ni bi, ọ ni lu ye gualọ. You no know anything, uwẹ. Come on, gbalọ. Hey! Na wo go la. Mo ni wi ai. Lahọ, lahọ, Yakpa. Yakpa. Ibagbe. Ọ vbe ukputu ma kputu, ọ ma ukputu, a i dinna ẹvbo ọmwa. Gha rrie owa. Owa. Ọmwa i gu wẹ egbe la aro la, ọmwa i gu wẹ egbe a rrie owa. Ya ye owa, ya ye egbe mu a lahọ, lahọ. Ovbi iye ọkpa mwẹ vbe odọ nian, mẹ vbene iran gha re wẹ vbene guan na nian, I ma rẹn, ma do vbe iye mwẹ ye rrọọ, de iran gbe mwẹ wa ni, I ma rẹn. Akọn gie ọse ọmwa, akọn ne a wa ya gie, ra ọ ya fi ọmwa re. Lele mwẹ. Lele wẹ. Ovbi mwẹ mose mose, ivbi nẹ zamakai, uwegbe ne oyibo. Erha mwẹ wẹ iran dẹgbe dọghe nẹ. Erha ẹ? Ọnii rhie ma wẹ ra dọghe nẹ, ne ovbi, wa ghi vbe ọnọna rẹ. Ya rhie ye ẹkun. Ẹ o, wa rhie mẹ. Vbe ọ ghi rhie nuẹn, ne uwẹ mu ye urhu na ma sẹ. Ovbi. Ọ wu ẹmwẹ bẹghe emwi ne ọ kpọlọ vbe rrọọ. Ah, Uvbi, Uvbi, Uvbi. Uvbi, vbọ sunu? Uvbi. Osan ọvbo. Osan. Osan, Osan ọvbo. Osan ọvbo. Osan ọvbo. Uvbi, ẹ wọ wẹ na vbe fi uhunmwu Osan ọmọ unu. Erha wẹ de ne iran ru, wẹ ne ọ fi uhunmwu Osan ọmọ, Osan ọmọ unu. Isha, uwẹ mianmian. Emwi ne ọ sunu sunu, wa ẹko zẹ egbe. Mẹ. Gba agbọn ẹn. Uhunmwu Osan. Uhunmwu Osan, wẹ wo gualọ uhunmwu Osan. Isha, Uvbi, Uvbi, Uvbi mudia, Uvbi. I gha lele uẹ sẹ. Baba, la o, la o. Ghẹ sẹ mwẹ ye gode ogode na la o. Eke ne ima lade sin, ma eke ne u khira, eke ne ima rrie. La o, la o, ghẹ sẹ mwẹ a. Asọn vbe avan. A miẹn asọn vbe unu. Kevbe wẹ, mẹ ma mu egbe ne uwẹ rrie vbe. Vbe khian, ọ ra fi. Mẹ kedi. Orhiọn wa. Vbe khian. Hey! Uvbi! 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 Gbena lobẹ. Gbena lobẹ. Ba biẹ egbene, biẹ egbene. Gbena lobẹ. Ghẹ sikẹ ọre. Iya. Gbena lobẹ. Gbena khuẹ. Iye o. Gbena lobẹ. Wa ọmwa, asọn vbe ẹvan mẹ te miẹn egbe. I wẹ ne I do gbe unu nuẹn. Uwẹ mwẹ, ẹ tuma ẹmwẹ. Tuma ne u salua avbe ikpaba, u gie ọnrẹn uvbi vbe Osan rẹn, I ma nọ mwẹ ru. Fiẹ werriẹ. Irẹn ru sẹ mwẹ, sokpan ọkpa nọ, I mẹ te fi iyeke gbe ẹvbo mwẹ. U ma ne u fi iyeke gbe ẹvbo wẹ, u wa ne u fi iyeke gbe agbọn na. Te u ma ne u salua avbe ikpaba, u vbe ni ha ẹre. Vberriọ. Ne ọ na miẹn na wa ọmwa ni hin nẹ nian, I rhie eke ni ke rre. Ogieva, ẹyẹn mwẹ na wa gu ima rre ẹguae. Iye mwẹ, ẹdẹ wẹ ne ọ gbọ ọmwa guọmwa viẹ, ẹguae ki mẹ egbe. Iye, iye, iye. Ogiemwa, te ẹmwẹ ma gu mwẹ ta, wa gha khọ ọvbokhan na, u na gha wo obọ ẹre, obọ ẹre sotọ sẹ. Wa gha wo obọ ẹre sotọ sẹ, u gha ghẹ wẹgbe, ọ na rhan ọma wẹ, u wa kọn. U te, I gbe sẹ ya iye, I gha ta ẹmwẹ na ma ẹguae, wẹ ma, ifo ọvbokhan na ma ibọ mwẹ, ọ gha rhan ọma wẹ. Wẹ, u ghi, emwi ne uwa te ta ma ẹguae, u ghi jere. Ya wẹ ifo ọvbokhan na ma bọ mwẹ. Ogiemwa tọ kpẹre, vbene enikaro ghi sua ye ẹvbo ima na rre na nian, ẹ ghi dọlegbe rẹn ọdẹ ya dee. Isẹ o, isẹ o. Ubi vbe ọna ya wẹ gha rre. Ghẹ. Agbọn mwẹ ọgọdọ o, agbọn mwẹ enikaro. Wẹ ya ghe, ọmọ ya mwẹ ọmọ ru. Ọmọ na ghi uyinmwẹ ne ọ ma sẹ vbe ẹguae na. Ọ furre egbe. Iye ọgọdọ o, gha gbọn o. Te wa ye uwa sẹ fa ye emwi ne ọ ma ọkpa ma eva. Sahọn. Ọ vbe, u miẹn ẹgbo ne u la ẹre. Uvbi ovbi, uwẹ ko Sahọn, ẹvbo mwẹ, I ho ne I gie uwa rẹn nian wẹẹ, ugie ọmọ ghi rẹn eva, ọ gha ye mwẹ oho. Ah, Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ, abacha kẹkan, vbe ọ te ye uhunmwu sẹ fẹ ye emwi ne ọ ma ọkpa eva, te emwi dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Erriọ ye. Wẹ sẹ diọn wa. Ogiemwa, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Uvbi mwẹ, vbene I ye vbe ta vbe okaro, I ye vbe dọlegbe ta. Emwi hia ni ve, I gha ha, igbegbe, ivie, emwi ne a ghi ya zọmọ ọnrẹn, I gha ye ya gie ruẹ. I ya ma ruẹ vbene a mẹ ẹbọ.